Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи. Вай цӀахь вай отец моза лелийна вара всю жизнь. ТӀаккха со оцу мозаш тӀехь хьалакхиъна ву. ТӀаккха цунах даимна со пчеловод ву бохуш, лелош моза дацахь, пчеловод ву со бохуш, профессия хӀун ю аьлча, пчеловод ву бохуш, лелла ву со тӀаккха. Россия постоянно чу волуш, ара волуш, моза лела аьтту бац, Ӏедало лела ца вуьтура. Россия бен Ӏедал. Ша дӀалела ма ца вуьту. ТӀаккха кхуза хьавеача, маьрша пачхьалкх ю, тӀаккха сразу моза дӀадолура. Готтара аьттара кхера пчеловодаш кӀезгбеллера кхера. Новкъа дӀаволура, цхьа пчеловод вацара. Норвежский ша берш пенсионный возраст йолуш бара, уьш массо, как бы, сагатдеш, хӀунда хӀун хир ду те дӀаволуш, цхьа пчеловод вацара, суна волалуш, оха самукъадаьлла. Сох надежда ю. Яра воцург молодой дӀаволуш, пчеловод вац. Цхьогал доцуш, цхьаъ бен вац бохуш, оха самукъадаьлла дара уьш тӀаккха. Иштта кхера Ӏедало, аса язйийша, аса прошение хӀума лар ца язйинехь, Ӏедало жима гӀо деш, чӀогӀа дика дӀаволалура со, первый шо дара. Хьавеана мотт хӀума а ца хаьара, тӀаккха кхера цхьацца Innovasjon боху организаци ю кхера, дӀаволуш пчеловод велахь, фермер велахь гӀо деш. Царна, цара цхьа 100 тысяч кхунна ахча выделять деш иштта дӀаволалура. ТӀаккха эггара мозаш тӀехь хала дерг, моза дӀахӀотта меттиг лаца хала ду. Со дӀаволуш дукха пчеловодаш, шайн пенси боьлхуш болуш меттигаш мукъа йолуш яра. Шен моза леттина, шен моза хьаэцна меттиг сразу арендовать яккхийта проблема йоцуш. Оцу хӀуманна чӀогӀа аьттара со дӀаволуш яра. Оцу моза лелочаьрга информационно доцург ду, гӀо ца хилар, информационно кхузахь соьга, цаьрга гӀо ца хилар соьга, моза лело дац кхузахь, короче, кхера технологи пчеловодства совсем кхеча а вури вай цӀахь кхузахь, хотя моза цхьаъ делахь, но климат яккхий, дерриг кхеча а, поэтому цаьрга информационно чӀогӀа хилар. А уьш Ӏедало, короче, аса язйийша прошение нийса язйина, миллион-два ахча дала дезаш бара уьш, ну, 100 тысяч кхунна иштта. Ошибка шина. Ахча уьш дала. Дика болх бу иза, шен хьо Ӏаш волу метте аьттоне хьаьжжина, дӀадолу цхьа метте хьалайолуш зезаг хӀума, оцунах зависит. Хьо Ӏаш волу метте аьттонашка хьаьжжина ду иза. Ну, моза лело чӀогӀа хьанал болх бу-кх. Хьанал болх бу, могуш ду. Оцу моза связан дерг ша дерг моза дарбан ду, прополис, пыльца дарбан ю. Моза лело волу оцу букъалаш, хилаш, лар тӀе хьала оццул хилаш, моза лело волавеллачу волу тӀехь. Со туйла могушалла, аса хьогал дуй, оцу поле тӀе дӀалелча, ах сахьте хьала оцу кхас. Оццул могушалла туйла, короче, да. Дерриг а дара ду-кх оцунца, короче, это. Единственное, со Ӏаш волу меттигехь зуда ялийта дӀа а мала хала ду. Хьайн шолгӀа, кхоалгӀа зуда ялийта, хӀунда город кхечахь хилча мала а цхьа аьттонаш бу, кхузахь, деревнехь. Вон яла зуда ца, остепан хьалаяла могушалла хилчи, хӀунда йоза кхуза дӀабетта кхуза корта. Лийла веш а ву, короче. Самое главное, короче, каждый моза буй, цхьана яьшкан чохь 60 тысяч моза хуьлу. Юха нехан хардо, да, там мел чӀогӀа заботисташ леладо моза. Иштта, короче, цхьаммо зуда яйта ари. О, маша буй, букъана именно еза хӀумаш хьалийш. Дукхах болу пчеловодаш именно берш лоши, букъ лоши бу, рамский. Ну, хӀунда чу технологиш соблюдать йичи, снова дукха инструмент чу яла, яшка шаьш хьалаеш, шаьш дӀаюлуш технологи. Жима унал деш хилчана, болх бала. Как бы, жима, ну, Ӏодал ца хуьлуш, букъ ма ларбаш, болх бечам чӀогӀа дика бу, дукхах болу пчеловодаш, хьала промышленный пчеловодство яц, уьйчик хьала хобби яц, 50-100 яшко яц, а 300-400 яшко моза лелош бу. Наха дукхах шайга букъ лош, берш лош иштта. Бу, ну, болх дика болх бу, хьанал болх бу, цкъанца хьанал бу те бац те, ойла ца. Я там, им гур хьуна, Норвегия малх ца тоьуш, меттиг ма ю яра. Уггар хьуна малх бийраш хенахь, садоӀа дезаш хенахь, шина кӀобатан чӀогӀа занят хуьлу. Цундела дукхах бу, шу ша берш зимой Гран-Канари бохуш меттиг ю цигахь, круглого цигахь ша цига дӀа уьхуш хуьлу. Со цара Ӏамийна хьалха цига дӀа уьхуш вара, дӀа а галлаьлла со. Малх ца тоьу-кх, летом эггар кхо бутт буй, июнь, июль, август, кхо баттахь, короче, мукъана хала шен яц. А кхидӀа болу исс бутт ма, ялх бутт вообще мукъа бу, вукху шина кӀобатахь кӀезиг, генахь, цхьана шина дийнахь болх беш дукха белхаш ца хуьлу. Но июнь, июль, август, кхо баттахь, жимма погода йина, догӀа дийна йина, выходной доцуш, болх бан безаш хуьлу. Ну, дуккха а бан бу кхузахь, цхьа саг, ну, любой чанга аьлча лелалур яц, но со дӀаволуш, ас обучаться йина бохуш вара, 400 яшка цунна, ша цхьаъ лара со лелош. ТӀаккха шадерг налажен дара, цуьнан технологиш кхайкха тӀаккха иштта вайна. ХӀунда йолу технологиш там, е дӀа лелла цхьа проблема яц. На, тускарш аьлла, царах нохчийн маттахь. Хьан маса тускар ду тӀаккха? Сан накъара мозий где-то, хӀунда цхьа 300 бен дац, сан максимально дукха долчу хенахь, 400, 30 ящик лелира ас. ТӀаккха хӀунда 300 нах бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Вообще яц. Рустам, хьан вена паспорт туш? Яли есть чуна? Яли есть, ала яц, точно, цхьана шине ду дӀаелла, ю яла ца йина. На ходу передумал, даш, кудаш. Ала ца хьамда.